Nabana
Chers frères et sœurs, amis, nous sommes très honorés de votre présence ici. Comme vous l'avez suivi tout à l'heure, chez nous, un chef ne meurt pas. Notre chef d'Indika n'est pas mort. Il est parti juste pour un voyage, un long voyage. Mais comme veut la tradition chez nous, tout se passera en notre langue maternelle. Le bina omboasu Jani a dit mande olondo. Jani ala sula londi londo. Ndela lono londo. Yo le jene ni kana makoma o mapoi ojongwa bisona di wasemo. Di bote wasamo mboa. Na teta tandi senmo. Ombenge wande wasamo. Diti jenemo. Odisi jenela mo le sontana e londo. De olondo la o eno o. Limbaki na jongwa la yo valoba na edonga mene. Papa o edonga mene, mama o edonga mene makoma o. Mina mepe makoma su obunande. Nde Londo moto amateke asende abusake mboa okuti msele yo kaloba basoma ina lubuti mona ele ina ojola dijana le na mano okwala ne boko mwese kukasamana ku ele petetebe na batate di kasibabo di wegulu di bate babo na londola janyala su ibe possédé des pièces qui quelle personne a dit ouais au casa c'est ça le bar c'est ça le bar. Encore réunis aujourd'hui pour des circonstances de douleur. Mais nous savons que la parole du Seigneur est là pour nous donner le réconfort. Avant donc de remettre ces moments de recueillement entre les mains du Seigneur, nous introduisons cette partie de culte par la lecture d'un psaume. Dibina et à la lobaïne de Wako et à l'usor de leur comédie qu'est du cotome au Punda du tout. Bien à la belle son moment de ensemble. Mobile muta una katimbela mobombunya jalanga ukata mindima davi mlode mulomina mtoba. Je lis au nom du Seigneur. Éternel, prête l'oreille
à ma prière. Sois attentif à ma supplication, car au jour de ma détresse, je t'invoque et tu me réponds. Ayo vala méthode om takamwa singa mbemba ngana kunya bandu na belewa o mala be temba o busoba muna yema kanadi mini banona denge batuba mabuse dipite na ordinala Yesu Kristo wa obuno busoka msungi wa kasande kwasu. Amen. Pauvres pécheurs que nous sommes, au moment même d'entrer dans l'écoute de la parole, en communion avec notre Fils, notre frère, notre Père, que Dieu rappelle à lui, nous pouvons reconnaître nos péchés en disant Asango oto bulamba ewolobone bunya na bane mona ndolo nde malinga matamba tete nambanele na titina na sisi ato mutumba sana asango buya sonde di mala bena asango la kiseso asango buya sonde di asango la kiseso bune bunya otobi sembana na tele jombela bulungi na tonjaya tumbe ba ise madiba na sima mo ibanja na madiba meni jabi ala dunge ne bo ba timbipo na tana ko yo ba wodi jumba bate na msia na ba pla madiba asango lima mwa muita mutila metile babo jombe asango la kisetso nani kanela pono umyindi mambasa munango Yesu Kristo obaisena wa momene wisele na mayama uminama kumi ugolgota mume mundi madunga mesangise isona beletete ujina la Yesu Kristo ilikale semu bubenika amen so mu nyege Yesu enya Amen.
être convaincu, car notre Dieu est comme l'histoire que Jésus raconte à ses disciples. Un homme avait prêté de l'argent à quelqu'un et le moment de rembourser, il n'avait plus les moyens de rembourser et notre Dieu lui dit, ta dette t'est remise, et ton mango, il porte. Mais dès que cette personne est sortie, elle a trouvé 3 ou 4 personnes qui lui devaient de l'argent. Il est tombé sur eux à bras raccourcis. Il les a envoyés en prison. Et le maître le rappelle. Notre Dieu est celui qui enlève nos dettes, celles dont nous sommes conscients ou pas conscients. Il les enlève par amour, en nous disant, n'ayez de dette entre vous que celle de vous aimer les uns très généreux, c'est-à-dire au travers de ce qu'il donne, son amour, sa disponibilité. C'est un garçon très gentil. Et ceci me donne l'obligation personnellement aussi d'être là cet après-midi pour partager ces moments aussi douloureux pour compatir à ce vide et à la souffrance de la famille, à cette douleur aussi. Et pour cela, je voudrais lire un texte de la Bible. Je voudrais lire dans le psaume 130, psaume 130, ce psaume qui fut chanté par David. Et en fait, c'était un psaume, justement, parce qu'il voulait invoquer quelque chose. Il s'adressait aux autres, mais il parlait de Dieu. Voilà ce qui est écrit dans ce psaume. Peut-être aussi, n'est-ce pas, une prière. Parce qu'on prie pour
implorer les grâces de l'Éternel, reconnaître ses bienfaits et savoir aussi reconnaître que de lui-même, c'est-à-dire que Dieu, lui-même sans Dieu, en réalité, il était impossible pour lui de désister. C'est alors qu'il dit, Seigneur, du fond de la détresse, c'est-à-dire peu importe les problèmes auxquels je fais face, il dit, je t'appelle au secours, Seigneur. Écoute mon âme, écoute mon appel aussi. Sois attentif quand je te supplie. Si tu voulais épier nos fautes, Seigneur, qui pourraient survivre. Mais toi qui disposes du pardon, c'est pourquoi tu dois être respecté. De toute mon âme, je compte sur le Seigneur. Et j'attends ce qu'il va dire. Je compte sur le Seigneur plus qu'un soldat de garde n'attend le matin. Oui, plus qu'un soldat de garde n'attend le matin. Peuple d'Israël, peuple de Leido, peuple de Bonantoné, compte sur le Seigneur, car il est bon. Il a mille moyens de te délivrer. C'est lui qui te délivrera de toutes tes fautes. Bien-aimé, je crois en ces paroles. Quels que soient les problèmes, les difficultés auxquelles tu fais face dans ta vie, je voudrais croire que, oui, il n'y a que le Seigneur qui pourra te tirer, te sortir de ces gouffres. Il n'y a que le Seigneur qui pourra t'apporter tout ce qui manque, tout ce qui peut te manquer. Il n'y a que le Seigneur qui pourra véritablement te combler. Il faut compter sur le Seigneur. Il faut s'appuyer sur lui. Il faut s'accrocher sur lui. Chantons, bien-aimés, pour la gloire de notre Dieu, le cantique numéro 168 en Douala. A Yesu ubuki longe comme l'amla Dieu. Mbamtu eti olondo diele na kumbemba sonati kumbemba a Yesu ubuki longe. Il nous entoure comme les montagnes entourent Jérusalem. Opponent du Tudisima so ayana dipite na usumirasu adingere bisokane ni milungu mitendo o jinga Yerusalem. Sio boki bra.
Onyola boom bende babandi itani ndoko ilalo nya mututeni na nya ko bende na la singane dikomlao la muna bana mo bisobese ubona ntone dikomlao na bile sango pina kitiel Nuyabe ntone umbamba ndimumwa ibumbu nyaboni bo esa kisona dindika Philippe Edgar it Colombo itali Colombo me la bebete atabe le minagita Donman Moniman Bobi Andala ubaba di busine bana isona moso tobo di beauté de lait esukulu ponda po au jardin na bese neka ebodi ba muslima o jere samu yelmo utani belave na dikadin David le connu du solitaire de na papa Didon a kwe biso ba na andala ndela kisoma bele bana din dita oda ifami dia ada wale biso wala biso sukulu de bebete asikusi musima moi kusanola sambo iyeka ebanya na papa Didon akomani kwedi ondapo biso dia soma jabe mbuma subiba monde papa Didon awedi ekebodi ba bebete badi inde bana banywe usimana bataba bene tweda nyabwabo muta tutebenya saki nubongo babana kumbala bwa ebokwa weta pene boko yena ekokise bana gita babimba nyana sa bebete ende boti abana itadi bene mdenge mabisobane mo awedi bebete peda sonwenge nutane ndumama itadi dia mbapenda njo nya bela bela dudu na mo bebete nyo wale disi be enya to nani kanelo benge na poete moa babese belma kunde se na pono na poete na logite se sa suya ndolo la lomona umene ba busa mondiale disima bebete okokalasu o manguru ngwete masu aya emuna nyabo sonye ndoma no muna nyamturu na mo yele la bebete aya muna mo manguru ngwete de bebete a lo pete o mwaso ba wale de akusino penya mwalo muna babele no asopo de itibenye tutano bia duta bongola muna an kwa na ket bebete atitina aya pete muna no pepe onya bete mede banya no le apoide na bikwani de aterno ngana bale ojeni bona ba nyangwano muna bamele na suko de ba no ojene bona ba suko de ba bodino bebete sopo odia de bebeta no no sopo awa no la tole ba to bo ba bi le no muna omenge le ba la bi le no muna botaidi ba onyola le kapenda bi le no papa e no na ba punya te ba to ba ba se no na nyande abi le muna papa e na emba botaidi ba te sopo apo eno aje bolo bebete apoma bi bolo na mo botaidi ba bon somba muto pe bolo aya pe muna molimu kweli ya sibatu ba bobe ba la mo midenge na mwadimbi ana abe somba muto bolowi na muna ni ka etimbi bola
bebete abute na monima komonyolo amalane adia sona muna boloni nyango luta no bia luta bo bolia labana ano ngobe de usedila no mona nyana bebete ati no boloni mope ele sona muna etida ija otaka imba nyese ni kale bodi ponda po basi timilo pota sibi ndeno muna yabele onda bwati na dika omuna tone batibata abianika babi esoni ne kale nyango atimilo wa nde nyango asunta kastebele uta nyango bisobese nyandolo akwa nuna no muna na bebete abi eduta muna nyango atewala atie no muna obona tone ndeno muna dino bona tone no muna bebete atade biso kaposa bebete odete amundane no bebete asibite asibane no muna nikadi mundial kumate bebete nanga wa bomani bebete nanga na donc je ne tunamanyaka lese ngala to ponde na wa maladi na yemba manyaka jitanyana na bolo ni ilogata ni na menge bia wani na sikia sakombe na bia bebe na wa na bupe mtu madali wa option ni na mepe dia na mepe na ndio timba yana eto na kumanja simaki basabu baba mbona chai na bila bende wana nala na mbeke ni kaitimbwa su nya kuna mtune buna tole ni kaititumba la dolo na mbeke ni kanyende mwayi ni mtu ina mpoi mbwasu na ndulu utondise mbwasu wenga yende so nyabu ndeni ndi no ko nyo ndeni ka nyabu ndeni ba dana nyo yende so nyabu ndeni ba ndutu Kondi kuchina la buna ngumbe nyana mtu nuyanyu muna indi ndoma uzama yitela na usi umeko mwana awe indi 2009 yitela na usi umeko so disale tubu to la tipsende bese bukedi masuma di palampe muna suna batite bakati semo mudi na mudi te muna ya plan nona adam o wala mbasa manusa na sombo Boy tena. Bwasunya ewale egetenika. Ni nya bonantone na dutuko no egetena. Na ebe la molato tu okwala binyo. Na planet is binyo bitala masoma nyana. Lobini kana muna ayema yabane lambola bozi bebete asiya bane timba muna yango nyena ntambu pemo musande ata atiki
nde bebete abote no oje bilano. Bebete abote no je bilane mukudi. Monde mukudi mo abote no toto. Mo bebete abote no bele nyangona. Mo ne ma topo no peba. Monde bebete mo atika no timba. Atika no buke aitopi no pe bam. Ye bibe dao nebo dimo akwa no ninkana atichina no ngoja na labo na tone. Na plante langu ya buka teneni jani alamboa suleno. Tonbela awuno di kabu. Monde akwa no ninkana mo asima jape uwasaba bedie diba muna sangu mudude. Monde apongino mbo wabu na tone. Nyana muna sangu ata andise bana baba bena nyangu ayeno batande ibomene awuno alonde okoto babo obonana ndati mbano babo bonantone baita babene mboa nyana bonambula bese nyana na mbete atandi wasa bedie di bambula ajende wasa bedie di ba na tema awo tombele abelende bona sango bese nyana lodini kana edela kanya ataya domla bana na wa babu ajesende babo na mo akwala ne babo ni kana aben ndutoni baba mo mboa esimende pe bila na bona mula nyana atese momene wo nikane dundela atese no momene wo na mo abele mboa mona ntambele momene na bona sangu babane na muna dungo nyina awano obota umboa banyangu na mo apongo bona ninka sonde biani di bambwa subeno ntombela aya ibana ba baboso muna ya boso ne atabela bena dina ntone aya lobe aya pesas ndebane bona yango baiwe pongo obene bota modi buka tende a pongi bota nyani kanje biani babu na ntone benonde umboa bonati din alo aya ntone anedi ni ponda yese nde tone pe ala aya din nde din ala aya dika aya mukudi dika pe ala ya aya nde din nina lo seni nonu na kwa so na ponda na dina dika ukoni bata na pese bata beleza dido na teni ponda jani ala bona ntone di tande o eboku ingere dina dika we no muna sango ebugwa dinde anongi jani ke munao bidon abiande muna ebumbu asindi jani monde sangwa mswanto ne ntamune angwa ntamuna sangwa bu aseno tumse mandena din bisa jani mandena din adia so jani bota mane na bota tela ata na benye
nde awedi aiwedi nde dina dika lokonu ya ngino jani mope adia jani na tena okwedao omuntu bana samba umayena ebumba dini una sawu anongino jani na ebumba dini pe ala awo mtonma dini una samba go anongo jani mtonma dini awe dino ete plana na tese jani ala pe ebumbu na mtone batande boko esadi nyana banyango babu batande musa ndena wasanona njanya be jana la bona tone na mbana bele dikadi samo mboasu nyana nyasa nyabonebela ata awele mangadi ombusamboa unyola dumlambu dijay non dunga menya bana bama bato bena no ngoja ne la bona tone na baise no ni kana dio ba ne biro jani janya be jani dikadin akwa ndena dikata isi makata ngogo nyani kande lumeno na wenge jani alao na tomsendemo ngo kabu lambolena jitala bato na tewenge la tokisano mbana neni na sunono ninkana na sumajani ahongwa mtulu na lande na bulamu ngo kai ndena bonde mongo kanyana numuna dina dika monde ataken kamoto nyena nyanga menja nembo asu epe jana nembo asu we nyanika dika ninkamala no esosunu nimba subese bende ninka na bambambe basubese bakase mubwa bongo alpeni nkana mboa dina dikanye na ni buledi akpasante bionika yeye nyana ndutunyemba mlema nde na bendi pitani nkana mboa mbambasu emendete ba na timse bio ditala masono onyola juki alena bio de seloke no wa yene bia magumu na so bio sangombe na et la maudit volane d'une dernière personne. Unyolana muna nyamba musadi tonebela abolo ne bumaba bumande bewale nika lwentena bua itemba diele bua umene kumbu batem di koke ojuke ya ebolo ewotenge nikanya plapala na lambudi kulu adi kadi ebeti weno wala nika osi wedi nyola na manidi asimawo manidi amalandi olondo dedi londo di mala sobe bwaba di mala be bwaba ja laisende wabukate bisombo wana di londo weno wala umbasa mabambande bongo na nyambe weke alane babo mwendi na bo wajetaka babo le biso mabie na malia na nimboa ilanya ndolo ebate solo tin kaneni etano onipunda ndi wala longo le biso ndutu jita kanati tendi abule iwe anongo pemo keponda nyapo
alandi na msango. Libiana widi ya biso isolo. Dimasumele wa londo labwa ja timbisele pe bese na bese lapoi udin kotome. Ujungwa ne biso na nongone biso ndutu. Njua suwa masumu. Mboa tunibili. Ibie na momenena ibile yese yi mongusa. Mula tubu tubu. Tonanika masoso maso onoso. Matitina mabuli. Nyana nibu wanye mba. Ipite sona mnanga umbuwa mumalatumba umsangu mwese naba na undulu nyese. Bongo tobogo titi. Bibi na mbwe bile nyindi mbwa bila. Onda bile ko ipete di manamo. Onyola nika natite ala na msango. Makomedite. Makomedite. Isimu. Isimu. Sondo masumo. Angu ibiso mwingi masu mwibili. So. Mbonde na. Yesi. Mobana lelele. Na awele o sumamonya na bebojeka AJ 154 MS EQ 564 EW 494 GKW 75 Libito Amila Lusso Babene Momba Wele o Ulana Batide il a été là. Dimanche aussi, au père de père, il y a un seigneur au Milan, ici pour moi, il y a un peu de la Tindia, Mania, Epolo, Munyola, Issa. Merci. Belini dewa.
Osengileni batolese bakwala osiweni walodelo lena walono na umala mla baba baba neni odino mwa atombela adina tone antormadi adina tone ankuda tone ajuan tone asuan tone eboman tone ediman tone abana badina tone adikadin ankudadin akiyadin amachomadin ebokoladin esewadin uladima yunde mumpodo gamebiyo oile basininka ebumbwadin antomadin yobena la nedi ponda isukan ewa na bione ni mbo adi nomboa dio kasamo de dube ambo akomesa ambo akomesa esanye sika ala yoba abena wa nyana de una ba yoba nyana ni kasiwa onge wani musangu mbena mboa na bibi musangu mbena mboa na tone musangu mbena mboa ni na sombi na ni abionde ase Santana londo lena muna ya maswe no wala sangwasu nanu mune dube eno lene londo lena eno wala owo Yesu Kristo nde dangwamo nyana na Yesu Kristo jiben kipita kunyola titipita oeno tibema kom jita one angwa sujita bena ado na membabo owo onyama manande na matindi ano Sujita, no è leviana, Zimbabwe, di Medebirani. Yana jamia, io teni, io di Zimbabwe. Ya pra kamena. Zimbabwe, nanga nemo, tona, riba. Unaona di bala kinanggawa kita baca apa pun bala bukate ulama tetap apa pun bala nula buah adi bambe na impai nanga iki bukate yana nula ta bena bola pusa yende bukan yepe unulana muonda sawa nyindi bolo muda sumso kita na boa usi ya bambe usi kita na kote gulu
tena badi di bala. Na kwa de buka tena. Na kwa ile mo buka tena. Boa. Uma eno. Atile miso. Ala me pema tui. Kusinga njena mweni. Nina mboa na Zimbabwe bawani mboa. Mweni na mboa ikoi ndanga nimo. Na aliwa ni apoite abaise babambe basuna mboa elomweni na ikwalsane akwalsane babona base sele na mwasu babambe la su dijimi onolana kwani jitazije nene Zimbabwe eno usaka ino pedi babambe basu basiwelete dia babambe lasu radio pinyo imbeso mlima baja Zimbabwe disima wo nika jane adima wono nika pedi Zimbabwe pedi ma wo nanga somi mona alibam atanda me kusongo bana bao mboao adino sobese adino Nyangaru baba bambe yuwa memo nula na bata pende kutini mute ngodo ibokabe wala ni nyamungu ibotembe nyambama Novemba nyabopende nyabopende nyambama Desemba nikaendi kiet ngondo
etena. Boasa etena la kalambula bosona timsele buketi bese gitala masoma. Bina botia bunya musia mukoeno bina bana ngone biso dongola dutu. Na betum leno na ponda na basukita nana kana ino ndi kila musa wengemba kie de pe tumpepe ebe ya saki ina nuye numuna bante myoboso ide ebe la saka ya npamite do mune angwa mna mtudu de alobo na ntone aye bambana do mula juma muna ndina ute myoboso na mata sonde o kimsele masoma na dilo ba eka ki bo bisono muna de di no ki pemo so be se di ba te de suele no muna o nyana iwe nya papa edudu kita ya masu mabo na bambu te na ponda e bisoso na ki e ni tombi na plende mune angwa ni ke ni muna do wa bambu te ba be no na odore ekwe aplame ki e nanika nyo la canetes nyo la mundia masu do sidi bea de bina mbwa ya yole umyo amese so na tinsem na be ya na onda ina ala dilo ba di wa mi onta de peti ba le motote o madama o esime msesele mwanjo na so midita e bia mo. Je veux déjà vous remercier pour votre présence. Il vaut mieux se retrouver dans une maison de deuil que de se retrouver dans une maison de joie. Je remercie nos frères, les représentants des communautés du Cameroun, la communauté de l'Ouest qui a été représentée par les princesses et Sa Majesté, le représentant de la communauté de la défense. Merci, Majesté. Je remercie le corps pastoral, mes aînés, mes papas. Je me demande souvent quelle relation avons-nous, parce qu'aux côtés de ces pères, je suis un frère. Par contre, je suis un petit-fils de l'autre. Tout ça fait partie des valeurs que j'ai reçues de mon grand-père Antonin Djindidor, dans son nom. Je remercie ma communauté d'Aïdo, les aînés qui m'ont soutenu. Tous les aînés, je remercie les Bonantonais, mes tantes, mes oncles, ma famille Bonadi qui me soutient depuis le premier jour. Il est vrai que la douleur, elle est immense. J'avais dit, je dirais encore que la vie m'a fait des hommages pour une deuxième fois. Pour ceux qui maîtrisent bien mon histoire, je vous remercie encore pour votre présence. Dieu tout seul. Amen. Dieu tout seul. Amen. Bétoubé. Bata de Tiba Miondi. Batoubé Congo. Badi Tiba Mamboa. Na Mboa Sawanyese. Sangombe na Bion. Ate Ona Diamboa. Mais au sabbat, c'est Yéyala, Otatana. Onyana ni demlengi mamuna mwena. Ni talenti na kusino msima mako kana bambambe bam. Nya wondo batujita. Ndene demlengi mamuna. Batujita ba belemba. Okwala bana songwa umse ndi na baisina mwata mabuna jibwa abonde nje na umse. Ndene makaise yabe na kaisabe. Nyambewe ke momende abinje na emolane. Tonje emolane edola nemtimo. Omunyenge to ndutu edola nemtimo olambo disinya. Endemdio. Moto monda ta kwa bona tonena onda lobande ni onda opende bolane. Neme ndebe ilalo onyana bonda ya uta. Papa attendez mon tambouquet.
asenga de babo wa papa ke mambo madolomo asenga yalo na amba pe mupe mwa boy ke mwa mokuta asenga na amba pe mupe mwa boy nyana tabia gulugulu atabia kusamoni sangwa matandi sangwe bulunya momene ke apula awa yemla nena kusanga mo nena nanga mo ende na sonta na anongine mambo mesma lunge ewolo pite mewolo sangwa meno kilupo na mwasi sangwa maeta bene to lambola wasela nonge mo mlopo ma mesma tante pite mewolo ewolo wasengana lo tout seigneur lo yama mambo mani na seconde poete mama mambo mema ende boli abinyo imbale na motopanga kwa mambo mo onyana lindo ngeyanika na tinsele ndaba ngoba dikadi jo asama soma onyana sangwa mebo moji moone pasi moji boa na umu na nakoki na isingito kunya na sangwa mananga dokita na singide kunya boke ne muna na sangwa matapa mo betuka o pharmacie ya docteur Douala César umba sangwa sadi obali ndemdika muwamo muweya mo ndako wasi na isingito kunya na papa mako ndeki ditiki monyolo ditini wala mo wala mo disinya na platim sele nyanga musa jembale na titi wan ndi amende tende o jene bidinge dinge lingwa dika nyena nubongo muyango ponda kwa bajita na platim sele bokola din ndoma mdimene la dika din munja mane na bonantone ndumbe ya tona din na mane na bonantone nyene mamuna yango onyana baba edini yango sangwa mbabongo janyala bona kabe mbumo apoma kusabi kuseji asawe mwesukudu onyani kapsa mo dibende eyibla yabo na nyango onyana sangwa atandi mo kasango bope ndiji asango na pla otimsele tobo nyasa nyemelebele nyena udingele mba yewenge motimo bunya banyambete aliemba na nende soja abise pembana ewa na platin sere mboa bankoni ikande nyasa Patrice nyango mpiso nyina nyewe no gekonda nyina no pepele mba no busemba ofrensi o Paris wan abelende mana wendewe boma mbanya ya umana boma bona tumbala olese na so onyana alomo mango maumo ona abewa kaimla ya mboa bankoni na so onyola tukia la na so dita mama esemende ngaba nya ewumba na ngino nyina inde ngaba na koda mboa ibomba kutaya bandela mo de atoti pena dila botibole mo na so mbese atitina na belemina na so mbese na bam tobo pete batateti pastor nguba nkoko emusa wa etena le sembo tempe papa so na so onyana tuki alongo dibati lo ne bambo na so mbese na so matutuba na so nyangwa tobo atitiwa iwasambo nsa abele mona mbaya nyabuso nyajima kokawone dina bina mase abwa no menina ongwamba ewobe ba kela tanga dina bina inde jongwamba mbamba moji atitiwa na so motobo onyana mopa kwa manyolo we bone wasengane kitina we Maurice dina bina abwa ne mana natimbe moni nimba me nakoke na so mbo anyese na puji na sangwa abene ene dubia ya ba no onyana je yange de diabe wonja je yange yana diabe wonja de bana ba wonja so bese sangwa ma yabende muna wonja timba etukuto lamu ebe bona jo awuno edemlati mwa ndumbalo benu bela bena ndumbalo ba atande kinye umbusanya mo ongo antombele atande muna wonja monde na punu na dinanga mona yene yebla mo atamambo na tibwa onde teje baba muna mtu mwanda logina papa na pas vu samba masengo atingine beyango asemba tola mbudisi nyam na so mpete mbo anyese na satondo na diteme mo dilonge mo fesa mwenge po na tondi no
nyalangwena omunyenge to ndutu edolo ne mutima bedo bibelo se onge ya ina gana ni L'un sous les boulots, la team Sele, Batate, et Yana Kunyola et Yana Isukan. Bien aimé, pour chanter le cantique 238. Tomyongemubo Yesu Enyam Makom Deba Poto Yesu Enyam 238. Tomyongemubo Yesu
Nadiwa Apunda. À prier à ses disciples en ces termes. Notre Père qui es aux cieux,